kanye mendulu laita kusawulunga into abambinhlanga sibe kwatha ngohlobo kuba kumnyama and the soul lamp we have elo esona sibane sinaso uThixo akaxhomekekanga ku-Eskom lisisibane senyawo zami lishilo bantu ukelele phandle wena uyikhadi holder abakelele politicians okokuba elilizwe liyawuthi ukuze lilunge kubhenelwe elizwini likaThixo as long babe sakhumsha ingathi balele sibelekwane simhlophe and yet uThixo kwesiparlamente akana sit. They are fighting a losing battle. Kuba nguThixo dalile njalo ngitsho zawutshona kule vexay uThixo dalile uThixo dalule nelika yehovisi khona noqanjitsho sibona uAbraham uThixo ephethe icebo losindiso kunjalo nje ewe kugaqwe kumcimbi kaMesiya imbewu yomfazi ngunyana kaThixo ndikholelwe xa ndisithi kuwe uThixo uyalamla nihleli uThixo uyathini ngecebo losindiso uThixo uyalamla abafazi basibalele ingxaki endini ugalela nginyoke endini iyawufika emangweni ifike ithi hello endaweni umfazi akhale kuba sangayivinyoka isithi hello kwakumele ba uEva ide yavinyoka hello ajabiyo esasindayo bawayekhalile ilishwa waphendulana kunye noThaba wathi awuthi uSathana hello wathi yena hi sangena inkathazo but uThixo onanimba ngathi uyalamla phakathi kosapho lwakhe wenza icebo wathatha uYesu wambeka esinqeni somfazi ukuze bathi abafazi xa begculelwa ngamadoda okokuba beza kunye nesono kweli lizwe eme uThixo athi nosindiso nosindiso uThixo uyalam ngiyitshonza utshona kule vexay uThixo uyalam uAbraham seprogramini kaThixo kangangoba umnombo kaMesiya uzawugqitha esinqeni sakhe uzawuphuma kwisizwe sakwaSirayeli wamthatha uAbraham wambeka chichithi agwadlinyewe kwaxoxa ikamva waboniswa zonke izinto kuba phambi kokuthatha uhambo kunye noThixo uThixo utsala ikamva alibeka apha phambi kwakho awugqiba inkathazo azifihlo zawudibana nazo uThixo akayitsali ingxaki ye-assignment ozawudibana nazo utsala imini ye-graduation yiyo loo nto kwincwadi yesitshilelo chapter 14 verse 12 athi nalo unyamezelo lwabangcwele naba bayigcina imithetho kaThixo kwivesi ezinaphambi kwaleyo kubhuka ewe uphawu lwerhamncwa abantwana bakaThixo bayatshutshiswa ikenzeki lento yilesi izawujongana nayo but uThixo babona boyisile kwaThixo kuthathwa ii-outcomes zibekwe apha phambi kwakho ungekamqala uhambo kutsalwa i-destination kangangoba yiyo loo nto naxa kwakusonekwa icebo losindiso kuYesu izawuthi iBhayibhile encwadi yamaHebhere chapter 12 ithi sise amehlo kuyo imbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu Yesu owathi ngenxa yovuyo olalubekwe phambi kwakhe wawunyamezela umnqamlezo elideli lihlazo wathi engekahlala esibelekweni sikaMariya esasezulwini engekehli lonekwa icebo losindiso waboniswa inhloko zabantu ngapha komnqamlezo kwavela neyami inhloko yona nto ndiphambanayo kuba ndiboniwe nawe uboniwe khawuxelele nabo abangamfuni uThixo uba baboniwe kuba icebo losindiso alenzelwa ngabathile
linakho okokuba ihlabathi lonke lisindiswe. Kangangoba kuyabakho abantu abayawutshabalala, abawutshabalala ngenxa kaSathane, bawutshabalala ngenxa yobugqwirha babo basithakathile. Kuba linamandla icebo losindiso, lindulula amayenyukazi ahambe ayoba ngoninakhulu bakaYesu animkhumbuleni uRahabi. Kangangoba kakulanda umnombo ewe kaMesiya unqumle esinqeni sikaRahabi iyenyukazi. Kangangoba yiyo loo nto ka abantu ewanyola amayenyukazi uYesu ebesima ngenyawo because unegazi lamayenyukazi emnombeni wakhe. Ingawa itheko livumi. Kawuthixo exoxa kunye noAbraham, umcimbi is directed to the children of Israel. Abakazalwa alikaveli igama elithi Israyeli, kusaxoxwa kunye noAbraham. USara ewe akakabi namntana, akho themba kulo mzi, abanamntana. UAbraham usenguAbraham, akakabi ngoAbraham ngexesha xoxwa naye. USara isenguSarai, akakabi ngosara. Nihleli nabethuna iyafunwa niBhayibhile apha eEliot Day. Kholelwa xa ndisithi kuwe uThixo woneka iprogram yekamva ngapho uAbraham uyalakaza, iyahamba iminyaka akufunyanwa mntana apho. Babangazama bayibamba ibhola baphoselane, hayi amanje bamvuke emgqeni, babangazama amanje bamvuke emgqeni, kuba ngani umcimbi awuvuthwa. USara uqenqa iminyaka. Elo xesha kwaliqala indalo ivalile, kwaliqala umdali uphethe umntana azawuphuma esinqeni sikaAbraham noSara. Sokhala xa izinto zingahambi kakuhle useprogramini kaYehova. Kholelwa xa ndisithi kuwe awuphela amandla endalo, umdalo usibamba ngokwakhe intamo. Sukuncama indlu izele ngabantwana, kodwa xa usiza kwintendelezo esingcwele uhamba wedwa, uSathane ubohluthile. Ewe yoyama kwilizwe lithi basezawubuya elizweni lotshaba. Sungqama ngokuthukisela uYesu seseringile. Koyiswa wena, koyiswa abantwana bethu, bafithwa bavuthululwa zezi. But my God is still in control. uThixo sesemikhaleni. Musani ukoyika. Nditsho zawutshona kule vekisa. Musani ukoyika. Musani ukoyika. uThixo seprogramini ukwazi ngegama, ukubiza ngegama. Sukoyika. Wakubona kwakude. Uthi uThixo imbewu yakho Abraham, yazike okokuba imbewu yakho iyaba ngumphambukeli ezweni engelo layo. Nihleli nahlobo zami, hayi mani make sijonge ilizwi likaThixo kule mizuzwana imbalwa ishiyekileyo. Make siqwalasele uThixo ethembe, yeyi uyema uThixo emadingeni. Ndikholelwa xa ndisithi kuwe imitshato iyashukuma, kuqhawuka phakathi amadinga namadiniso nezithembiso, but uThixo uyema emadingeni. Kuqoke insurances, uzibhatala ipremiums zonke, ufaithful, kugqunywa amaganyana amancinci. Kwale xa sowusenza iclaim aqale ngoku i-insurance ithethe nto yimbi, izijiki izigqibo, but uThixo akazijiki izigqibo. Sukuba newari kuba le item kwi-insurance, le item isemitshatweni, i-item yeprogram kaThixo engenawugotywa nto. Usukoyika. Usukoyika.
uthi Thixo yazi Abraham imbewu yakho izaba ngumphambukeli kwelizwe engelolayo akakabikho Isaki but kwatsalwa iprogram yathiwa phambi ko-Abraham. You know, ithe yakonekwa le program in short kasisohlukana uThixo akathetha ngenzi kangangoba into ayithethileyo uThixo count it done. Ibale njengento eyenzekileyo. Yiyo loo nto uThixo ugqiba ukusinika izithembiso sisasengxakini singekakhululwa. We ought to celebrate ngoku singekakhululwa kuba ayiphumi into emlonyeni wakhe kuyilambatha ingakwenzanga oko ibikuthethile. In short, kasingena ngoku sihamba nencwadi yeGenesis siphuma ngoku kuGenesis chapter 15 kwenziwa isithembiso mandinqunqe ibali uyarhatyela but yibambe kakuhle. Kasingena ngoku kuchapter 37 God is implementing his plan. Ka uThixo eqombulula ngoku esenza lento ebeyithethile kukhale naba bakholwayo ayashiywa isyllabus kaYehova. Loo nto siyibona xa uYakobi uyiseka Joseph esithi Joseph abovelela abakhulwa bakho okokuba baphila njani na ezinhle. Ngexesha uYakobi eyalela uJoseph makawujonga abakhulwa bakhe behind Jacob, it was God commanding Joseph to be his ambassador in Egypt. uThixo implement plan yakhe usithele ngo-Abraham uthuma babafana andiphambuke nje kancinci ndiuchazela into yokokuba kwenzeka ntoni na. Hamba Joseph ambokuvelela abantakwenu babaphila njani na. Ngeli satshoyo uYakobi uyaqonda uba aba bafana baphume bayokwalusela impahla kwaShekem kanti banesimoko kwaShekem. Isimoko sabo kwaShekem omnye wabafana bakwaShekem wamithisa udade wabo uDina. Kwaze ngoku kwathiwa kuba one intombi yakwaIsrayeli abafana balalali maboluswe bonke bakwaShekem, boluswa bonke bawubekwe entabeni bonke. Kuthe ngeli xesha baphaya entabeni abakhwetha besekrwada kwaphuma uLevi noSimoni baphuma bequle baligangatha bephethe isabile kunye nencula babafikela abakhwetha besekrwada babahlasela ngohlangothi lwerhele bababulala bonke. Aba bafana baphinde bayokolusela kwaShekem ngoku benesimoko athi uJacob ambabavelela babaphila njani na. Ngeli xesha atshoyo kwaliqala uThixo uphethe lakhe ikhasi. Ndikholelwa xa ndisithi kuwe noba uphethe lakhe ikhasi elakho ikhasi lizawuphelela endleleni kunjani uzawukhala ube nesingqala. Behind your card uThixo uphethe lakhe ikhadi. Behind your plan uThixo uphethe yakhe plan esitheleyo kumnawe. uYehova wamikhosi ongena ntanga uphethe yakhe program ngawe. Ngeli xesha wena uthetha mfana phambili uThixo akathetha mfana phambili. Wandula kuJoseph engazo kokuba it's single no return. Ngeli xesha hambayo izulu lihamba kunye naye. Ngeli xesha siya kubantakwabo izulu lihamba naye. Akayazi yena okokuba umcimbi uphethwe lizulu. Yewethu umcimbi wakho uphethwe ngasentla. Musukoyika umcimbi wase-Elliot Day uphethwe ngasentla. Yes, bakhona komasipala bakhona listing ye-territories but the-Elliot Day is a program in kaThixo. Amakhosi ale ndawo makangoyiki ane-backup estrongo. Yehova wemkhosi ngitsho ntshontshona kwevisa andikhathali noba isono sesirhuqo kwenkungu andikhathali noba icrime iyenyuko kwamazelwandle but uThixo iprogram yakhe uyiphethe ngale ndawo. Usanukoyika Jesus. Waphuma uJoseph wathi chithithi wathi awufika uJoseph wafika wayilata kwaShekem kwathiwa kuye bemkile baye kwaDothani. Waphuma lo mntana
waleka kwaDothani distance ende eqikeleleka phaya kwi500 kilometers ehamba ngenyawo ehamba lala ngikholelwa kanti sithi kuwe wathi wayokufika kubantu akwabo enxibe ingubo emipalabala entama uthando likayise bambone sekude yingozi ukubonwa usekude Unanje social media zingenzakalisihle kwangu ndibona ndikude kanti bengale ndingabona ndikude bengibona sendivelile ngoku amayele ngangabina chance ngoku ndisezimbizeni zamayelene kuba ndibona ndikude uJoseph bambone sekude waqhuma idebate ngeke sakuqhuma idebate uThixo wesuka kuJoseph wawuhlala kula debate and God controlled everything. At last, kwaVuyani okoba masingambulali ligazi lethu. Ngelixesha bathi masingambulali kunqanda izulu. Usungamqumbeli uThixo kuba nelakho igama kusele kwenzeka ukuthi sezandleni zababulali. Mhlawumbi elakho igama uThixo uzawuyeka ubulawe, but usuyazi ba ayigotywanga iprogram yakhe. Watha ugalele kuJoseph into yokuqala enzekayo wahlutywa la ngoku nihleli uzuyibambe uzeniyibambe le nto ni okwayo yodwa ningayiphosi onke amadoda namankazana avumayo ukuba abe zizixhobe ezandleni zikaThixo makavuma ahlaziso okay mabavume bahlaziso mabavume ewe bathotywe baphoxwe mabavume vumuhle vuma nihleli asivani anika ndivu anika ndivu mamelani indlela yokunyuka kweli lizwe it's pyramidic kunjalo xa kunyuka kweli lizwe kuyenyanzelwa kubekho umuntu othukwayo ukwazi bakunyuke wena ufuneka kubekho indoda nenkazana eqatywa ngodaka ukuze ufumane isikhundla kangangoba lo mkhwa ungene wangena nasezinkonzweni phakathi kwamadoda athandazayo kuba ngokwinkonzo zikhula ngamamenemene injalo bathi kwaThixo kakunyukwa kuyehliwa kwicala lomuntu kakunyukwa kujongwa phezulu yiyo loo nto ukhuphiswano lungaka but kwaThixo kakusihliwa khona ufuna ukuhla sinerhaji sonke therefore ayikho icompetition ayikho wathatha uJoseph into yokuqala yenzekayo wahlutywa ingubo okwesibini wathathwa wehla wawufakwa emadini ongenamanzi emva koko wakhutshwa emadini ongenamanzi wawubekwa enqolweni yama-Ishmayeli yaphuma inqolo yama-Ishmayeli yehla yajonga eJibhuta wathi awufika eJibhuta wehla wayokutsho kwi-auction sale ukuphuma kwi-auction sale wehla wawutsho kwaPontifa ukuphuma kwaPontifa wehla wawuhlala jele izawugaleleka phezulu yakuvalwa onke amasuko wathi kuJoseph useprogramini kaThixo namphuthaphutha izulu phakathi kwamabanjwa elalekhetyiwe kwaso-overallos orange namvumbulula izulu layokumbeka etroneni yangowesibini apho ewe ecanti koFaro kuba izulu laligqibile okokuba uJoseph makayokuba ngunozakuzaku azakuzela isibeleko apho uThixo azawukhulisela khona usapho lwakhe azawuzalela khona uhlanga lakhe yena uJoseph makawuzakuza isibeleko izulu lonyula iJibhuta ukuba mayibe sisibeleko sokumitha uSirayeli azalwe uSirayeli eluhlango olukhulu ewe bangena eJibhuta eyifamily of 70 basokuphuma eJibhuta epha ku2 no3 million baphuma sebeluhlanga bangena beyifamily kungena amanzi esinqeni kuphuma umuntu opheleleyo
Futhi amazwi athi Yakob nathi kanti Abraham imbewu yakho izawuhamba iyokhonzola hla. Wayethi ngubufaro winning manje ukalele phandle. No forces under the sun. Even the United Armies of the world cannot defeat you uwedwa. Ukwayiswa kwakho kukuvuma kukaThixo. Sukhali disappointment kasisisa. Sukhali izindlu zakho kazimka nomoya. Sukhala kakugquba idrugs eyadini yakho. Yazo kokuba uThixo ayimjikelanga ngasemva. Sukhala kakuvuthuluka imitshato. Sukhala kabantwana bakho bengaphumeleli esikolweni. Sukufunile baligqwirha ubulala abanye. Zola useprogramini kaThixo. Program kaThixo yisi. Come what may. Ayoyisi program kaThixo. Yoyisekile. Ndimi phambi kwenu. Okubeka Thixo iprogram kuzawuma yona. Kanti manje ngani mapha nje akusukumi program yakwaNono. Akusukumi program yayo nayiphini imvaba kusakumi program kaThixo. Ngiyabonela ukunitshelela namhlanje okokuba lemvuselelo ibiplana ngumfundisi ubambiso kunye neteam yakhe, but my God has hijacked